pasajeros de este vuelo especial con destino a la intimidad, abróchense el cinturón. Hoy nos vamos sin escalas al corazón de uno de los rostros más conocidos de la televisión argentina. Les hablará su capitán, el señor Marcelo Pérez Medel, periodista y piloto de Confidencias. Bienvenidos a ¿Quién subió al avión? ¡Vamos! ¡Vamos! ¿Cómo aplauden, hijo de mí? ¿Cómo aplauden hoy? ¡Bravo! ¡Bravo! Se ve que están bien. Estamos viviendo bien. Bueno, qué gusto saber de ustedes. Gracias, porque quiero hacer una mención especial. El sábado es el programa más visto del canal, cosa que esto se lo debo a Martín, a Verina, a Guada, a Victoria, a toda esta gente que no se ve, que son unos fenómenos, cámara 1, 2, 3, a los directores, a los asistentes de piso, a todos. La verdad que son unos genios que han puesto esto que de casualidad, esto es casualidad, salió de pedo y acá estamos bien y a ustedes les gusta, eso es lo importante. A mis hijas que están presentes acá. Así que, señores, hoy es un día que parece que fue escrito a propósito, porque la invitada del día de hoy, la persona que va a subirse al avión, es alguien que tiene primero una personalidad absoluta, grande, enorme, donde pisa, deja huellas y deja huellas imborrables, que tuvo que transitar, y la vida le tocó transitar por lugares que por ahí no le dejaron un buen recuerdo, y esto hace que me acuerde de que una vez alguien me dijo que aquellos que se les presentan adversidades son a las personas que pueden superar esas adversidades. Las personas incapaces seguramente no le tocan cosas difíciles. A esta persona sí. Vamos a tener una charla hermosa, porque aparte la considero una amiga. La quiero mucho en lo personal, valoro mucho lo que es como persona. Y bueno, vamos a tratar de ver cómo antes de embarcar ella, que se va de viaje, aquí en este aeropuerto, vamos a poder estar charlando con ella. Yo pido el aplauso más afectuoso para recibir, señoras y señores, Andrea Rincón. ¡Ay, Andrea, vení por acá! ¡Ay, Andrea! ¡Ay, ¡Ay, Andrea! qué lindo! ¡Alfombra roja! Dios Me mío. hago juego. ¿Viniste preparada para viajar? Traigo todo acá. Mira, estás preciosa, Andrea. Mirá quién habla. Cállate la boca, mira. Te voy a presentar al capitán Marcelo Pérez Medel. Podés ir Qué creciendo, amor. Ya nos gusto escucharla, conocemos mirá. nosotros. Sabés que te quiero, ¿no? Somos, mi amor. Sabés que te quiero. Señores, un aplauso, qué tibio el Me quedo- aplauso, la cada valija vez me la está dejo más. acá o la pongo Pero acá. más. Acá la dejo. Pero mirá lo que es esto. Es una cosa impresionante. Mi vida, ¿cómo estás? Bien, muy bien. ¿Estás nerviosa, Diego? Quédate Yo no sé quieta. qué me vas a decir. No, no, Vos sabés to- bastantes cosas de mí. Escuchá, Así que me voy a acercar. Yo me voy a primero poner quiero bien que sepas que cerquita. yo en lo personal te quiero mucho. Te quiero mucho y de verdad. Y sé perfectamente que sos una persona muy capaz, muchísimo para dar, porque la vida te ha puesto muchas cosas y las salteaste. Y a los incapaces, tontos, idiotas, a eso no les pone nada, les dejan ya en el camino porque la primera aterriza. Y esto es muy bueno. Qué lindo que sos, gracias. No, Mona, qué lindo que sos, no, soy horrible. Ah. Estoy hecho una pelota de fútbol. Y yo me acuerdo que a vos te conocí justo en un momento muy especial de mi vida, porque yo estaba haciendo un cambio, estaba en plena transición. Que de hecho cuando viajé acompañadísima, ¿te acordás? Y estaba Sí. como heavy. conociendo un mundo nuevo, una nueva manera de vivir. Estaba renaciendo, una de las tantas veces que renací. Y ahí te conocí en ese momento. Y fue muy lindo. Fue muy lindo todo lo que viví ahí. Ibas a Madrid, ¿qué recuerdo te quedó de Madrid? Tengo fotos donde me sentí Evita porque yo estaba así. Hay una foto que está como atrás luz con el sol que estaba bajando y yo Y estoy hay así una con las cantidad de manos y un gente. montón de gente con los teléfonos arriba y las manos arriba. Y yo estaba así, me faltaba gritar. Hay que decirle que un "Compañero". evento que juntó más de 20.000 personas, tremendo.
Muy y ella era lindo. la figura, o sea, la gente fue por ella. Muy lindo. Bueno, me encanta verte. O sea que cuando empezó este ciclo, a Martín y a Melina le digo, yo si hay algo que deseo es que Andrea esté en el programa. Bueno, me llamaste apenas arrancaste. Tal cual, sí. Y después nos cruzamos en otro canal. Sí. ¿Te acordás que nos cruzamos en otro canal? No vamos a decir qué canal. Bueno, pero yo tengo un programa ahí, así que, bueno. La gente ya de más o menos C5 sabe. le mandamos un abrazo grande. Sí. Ahí Son que amigos, estoy, que estoy haciendo TBR, así son que... amigos de ahí. Bueno, ¿cómo te va con TBR? ¿Cómo te va con el programa que estás Con haciendo todo acá? respeto. Bien, ¿Estás bien. con tu hermano? ¿Cómo? ¿Estás con tu hermana acá? No. No, vino mi hermana de No, por eso, invitada no a un estoy- programa. Ah, a tu hermana fue de invitada, perfecto. Sí, vino de invitada mi hermanita. Sí, la verdad es que los programas... Me está sucediendo algo con todo respeto, es que siento de que no soy la misma desde que arranqué hasta hoy. Siento que cada programa, porque además participo bastante de la edición, no tanto ahora como en el comienzo, estoy aprendiendo a delegar, estoy aprendiendo muchas cosas en mi vida. ¿Es la primera vez? ¿Tenías idea de cómo se produce, cómo se edita, cómo...? Ya había hecho un mediometraje, había hecho algunas cosas, pero esto lo que tiene es que es muy sanador, porque cuando vos escuchás a otras personas, siempre hay algo que te toca del otro, ¿viste? Las personas, o sea, nada es porque sí, siempre las personas vienen a ponerte un espejo. Y siento que es muy sanador las cosas que voy escuchando, que digo, y como los programas los veo no una vez, las veo muchísimas veces, me pasa que de cada programa, algunos me ha pasado donde no dormí toda la noche, en el programa de narcisismo. Te deja marcado Ah. y continúa después del programa. Sí, y también antes. ¿Eso es porque- bueno o es malo? No, Andrea? es buenísimo, porque para mí lo más importante es evolucionar. Yo cada vez que encuentro algo en mí que no me gusta, trabajo mucho para que mañana eso que hoy está no exista más. Yo creo que todos podemos cambiar y todos podemos... O sea, eso Cuando que... estás en televisión, Sí. ¿sos lo suficientemente objetiva cuando estás haciendo eso que vos ves que es necesario cambiar? ¿Lo cambiás y decís, no me conviene porque esto no va a rendir? ¿O si estás convencida, va al cambio? No, a mí no me interesa. Ok. No me interesa el tema de que venda o no venda. De hecho, me he separado y he dejado trabajos porque me han dicho, esto no vende. Si hay algo que no me importa, es eso. O sea, yo voy a hacer yo siempre. Mi voz no se compra. Y de hecho, el día que me senté con las personas, o sea, siempre que me senté, que me han llamado para algún trabajo que no tiene que ver con la actuación, lo primero que dije es, mi voz no se compra. Yo digo lo que pienso, lo que siento, no me vas a decir nunca qué decir. No puedo, pero además no puedo. O sea, el que me conoce sabe que yo no puedo, no puedo conmigo. Y si hago ese trato, lo voy a romper. No puedo, nunca nadie me va a poder manejar. No tengo un joystick. Hay gente que lo hace, que se vende o por dinero, yo no puedo. Bueno, estamos, ¿viste? ¿Te gusta la escenografía? Me encanta. ¿En serio? Me encanta. Mira, ahí estamos Sí. viendo el programa. Y además me gusta mucho viajar en avión. ¿Te gusta? Soy de las personas que empiezan el viaje, te juro. Me gusta mucho. ¿Ventana o qué sé yo, pasillo? ¿Qué? ¿Ventana o Soy pasillo? ventana. ¿Y cuando Porque cuando te dan ganas por viajes largos, qué haces? No, dormís? salto a la persona, pero además soy bastante atlética, para decirlo de Sí, alguna te manera. digo, mantenete, después me va a contar te si salto haces a vos, gimnasia. salto a los 3, 4, salto a quien sea. Y los viajes largos me encantan. A veces cuando tengo que ir y trabajar y digo, bueno, nada, tengo que dormir, pero si no, me encanta. Buenísimo. Bueno, vos sabés que la gente de Gran Producciones, que va a producirte un programa, me dijeron por ahí el año que viene, dijo, mira, tenés tanto afecto con Andrea que vamos a crear un informe, Ah, un informe para vos, espero te guste. Yo no lo vi todavía, sí, pero viniendo de la mano de Melina, de Martín, de Vicky y de Guada, sí. asegurado. Miremoslo. A ver. Con personalidad arrolladora y una belleza que impacta, Andrea Rincón irrumpió en la televisión argentina para quedarse. Modelo, actriz y vedette, rápidamente se convirtió en una de las figuras más mediáticas del país. Su salto a la fama llegó con Gran Hermano,
donde su carácter fuerte y su espontaneidad la pusieron en el centro de la escena. Desde entonces, Andrea nunca pasó desapercibida. Pero detrás de la chica de los titulares había una actriz con vocación. Con el tiempo, se consolidó en el teatro y la televisión, mostrando una faceta más madura y comprometida con el arte. Su participación en programas populares como MasterChef Celebrity mostró su costado humano, sensible y luchador, ganándose un nuevo cariño del público. Andrea también supo abrir su corazón y contar sus batallas personales, transformando su historia en un ejemplo de resiliencia y valentía. Andrea Rincón, una mujer que pasó del escándalo al aplauso, de la exposición al reconocimiento. Una artista intensa que se reinventa y que sigue brillando con luz propia. Gracias. Eso es lo que le da la resiliencia, hace que termine puliendo todo esto. Lo tomó como una cosa positiva y pegó el salto, y esto es definitivo. Bueno, igual claramente supongo que para todas las personas que están del otro lado y que piensan que del lugar de donde están no pueden salir, claramente no es fácil, no es, o sea, no es magia, no es que sucede y ya. Es un camino de oscuridad, o sea, el viaje hacia adentro es complicado, empezar a ver un montón de cosas, porque nunca es hacia afuera. Cuando nosotros nos encontramos en momentos difíciles, lo primero que atinamos a hacer es agarrar de afuera, agarrarte de algo de afuera, o una pareja, o un trabajo, o mamá o papá, o un hermano, y nadie te puede ayudar. El único que se puede ayudar es uno mismo y hacer un viaje de introspección. Los de afuera en ese momento son una manija con los tornillos flojos que vos la agarrás y por momentos crees que está, pero se suelta la manija. Es que no te puede ayudar nadie. Yo en ese momento tenía una vida hermosa que nadie entendía. Imagínate que yo luché mucho por actuar y ahí había empezado se me habían abierto las puertas para empezar a actuar. Me habían llamado de otros países para protagonizar en cine. Me iba a casar. Perdóname que te detenga Sí. ahí. Yo quiero volver un poquito para atrás para que la gente vea que esto no surge de casualidad. Primera duda que me aparece, ¿vos naciste en Saavedra Sí. o en Villa Urquiza? Saavedra. Saavedra. Viví un tiempo en Villa Urquiza con una pareja. Tuve mi primer pareja que estuve mucho tiempo. Tuve desde los 14 años como hasta los 20 y pico. Y me fui a vivir con él cuando era bastante jovencita y vivimos un tiempo en Urquiza juntos, antes de entrar a Gran Hermano. 18, 19 años. Sí, sí, más o menos. Yo quiero estar antes de los 18 porque me parece que esa etapa a vos te marcó y te dio indicios de que algo artístico había. Hiciste murga, hiciste teatro en el barrio, Hice teatro desde los 8 años, 7 Pero años. ¿Cómo llegás a eso? Porque todo el mundo me decía que era una actriz, la actriz del grado, me decían. ¿Eras la que levantaba la mano cuando estaba en el grado? No, yo, además, al margen de eso, primero que era la primera voz del coro del colegio. ¿Cantás también? Pintaba los murales, viste que en los actos hay murales como atrás que el cabildo. A mí me amonestaron por hacer eso porque a mí me gusta dibujar, estudié Bellas Artes y llegaban las vacaciones de invierno y yo dibujé una vaca y le puse acciones. En la escuela primaria me amonestaron y todo. O sea, vos dibujabas Dibujaba. también los Sí. pizarrones. No, dibujaba en los Sos actos completa, escolares, boludo, sos completa. habían como unos trapos largos, grandes, y ahí teníamos que pintar el cabildo, nos descalzábamos y lo pintábamos. ¿Habías estudiado Éramos dibujo, todo algunos. eso no? No, teníamos dibujo en la escuela y después, más en séptimo grado, empezaron a llevar mis dibujos a competencias. Después también competíamos con otras escuelas en canto. Y después, bueno, las actuaciones siempre estaba ahí para actuar, me encantaba. ¿No se te dio por Era Bellas muy Artes, histriónica. no? ¿Qué? ¿No se te dio por Bellas Artes? Sí, pero lo que pasa es que para hacer en realidad la escuela de arte dramático tenías que terminar el secundario. Y yo cuando lo terminé me debí una materia.
Yo la termino, la doy la materia justo antes de entrar a Gran Hermano. O sea, tenés que terminar eso terciario. Este era Matemática. el quinto Gran Hermano. ¿Qué? ¿El quinto Gran Sí, Hermano o sexto? El 7 era, no, el quinto, sí, 5. De los que quedan, o sea, todo esto la que sobresalió sos vos. El Gran Hermano hay que verlo en perspectiva con el tiempo. Esto Pero es me ilustre hicieron la desconocido. espontánea el primer día, imagínate lo hinchapelota que soy. Si el primer día me hicieron la espontánea. ¿Quién te la hizo? ¿Te No acordás? sé, imagínate, yo llegué ahí y lo que pensaba era, me habían echado de mi casa, me echaban del coso, yo recién además me había... ¿Y yo castineaste sola o todavía te no encontró? no había sanado mi última separación. Sí. Yo suelo hacer duelos muy largos. Entonces todavía no la había digerido. Sí. Entonces digo, uy, me echan de todos lados. O sea, ya me estaban echando, al menos de 24 horas ya me estaban echando de la casa de Gran Hermano. ¿Te acordás lo que hiciste? No. Sí, hicimos una broma con algunas chicas a un chico que estaba ahí, éramos muy jovencitas. Sí. Entonces el pibe era como medio, perdón lo que lo diga, pues el horario está bien, era medio jeropa. Entonces nos pusimos todas botas largas, pues yo era corta y pasábamos así, no sé qué, y el pibe estaba... Y nos reímos de él y la piba se enojó y el único, me clavó solo a mí la espontánea porque el único nombre que se acordaba era el mío. Y yo le dije, discúlpame, pero ¿a dónde pensás que viniste? Porque las fiestas de fin de semana nos ponían cosas de Conejita Playboy Tal cual. y digo, nada, me clavó una espontánea por eso. Pero llegaste... Pero a mí siempre me sacuden, siempre, yo desde chiquitita, vivía en todas en las direcciones, pasaba algo y siempre el chivo expiatorio soy yo. ¿Murga hiciste también? Sí, Sos completa, guacha, sos bailé completa. murga. Muchos años. De hecho, tengo todavía mi traje de murga. Lo tengo ahí. Por ahí algún día, si me agarra la loca, me pongo el traje y salgo. Me dijiste que también te gusta viajar en avión. Tengo que preguntarte. Como vas a embarcar, tenés el equipaje de mano. Sí. ¿Qué trajiste? ¿Lo tengo que abrir? Sí. Bueno. Señores, acá estamos con Andrea Rincón. Vamos a ver qué tres cosas Bueno. Andrea siempre lleva cuando viaja en avión y le gusta viajar en avión en la ventanilla. Sí, Sí. en la ventanilla. ¿A vos con dónde te gusta viajar? A mí me gusta viajar. ¿Vos sos pasillero? Sí, no, pero siempre me ¿Te sueño gusta con... ver el ir y venir de la gente que pasa? No, siempre sueño, yo soy medio como el chico este que te clavó la espontánea. Me gusta viajar, soñar que viajo con alguien lindo como Andrea. No, fue una chica la que me clavó la espontánea. Unas viejas, envidiosa. unas personas grandes, aburridas, que se te duermen, se te cae la baba y son viajes de 15, 20 horas y yo ahí digo, qué mal la suerte. Bueno, Yo si viajo en el medio, sí, me despierto al lado, arriba de la persona que está. No, no me interesa. te entregás. Sí, me entrego. Y además así el viaje sea corto. Ronco, pastillar todo. no. No, a veces me despierto con mi propio ronquido. Así que todos los que piensan que de repente escucho que hago y me despierto y miro al lado y digo, ay, perdón, y el tipo de al lado me dice, no pasa nada, ¿querés apoyarte acá y dormir? Ah, no, el tipo no se vergüenza. Bueno, ¿qué trajimos? Bueno, A ver, algo que para que vean que es verdad que viajo es verdad. mucho. Traen que ya cosas. está, mirá, ya está liquidado. ¿Pero ese lo llevaba o Esto- lo chamullo esto? Te lo juro, mirá, está liquidado. Me lo Bien. llevo siempre. Y Y, lo además pones tiene ahí. botón, entonces, Sí. y ahí si se te cae la cabeza, ¿Y quedas. no te ahogás con eso acá? No, esto Bueno, es la y gloria. eso lo lleva. ¿Y Eso no lo ves lleva. que la gente que está al lado le provoca que el risorio de Santorini, que es el músculo de la risa, se le empieza No, a... porque a donde- cuando te no, ven sí, así, ellos siempre sos viajan Andrea así. Rincón, Viajan siempre así. pero sos Andrea Rincón, yo te veo, te sientas al lado. Pero y además hasta los viajes cortitos y algunos viajes no lo uso porque, bueno, viajo en otras clases, en otras categorías. Muy entonces bien, tengo, muy bien. Y sí. tengo de todo. Pero Si para viajeas en primera o en business, ¿le Sí. mandás esto también? No. me no, lo porque llevo el a asiento- donde vaya, me lo llevo a donde vaya. Ok. Porque a veces si me quiero levantar y ver películas, depende lo que haga, lo que tenga que hacer. Si tengo que llegar y trabajar, ponele, hace poco me fui a Hollywood a estrenar una película Sí. y no tenía tiempo. Y sí, viajé en business, pero no tenía tiempo de quedarme mirando la cosa, ok, tomándome ok. la copita de champán. Me encanta, eso me encanta. Yo para Necesito mí, saber dos cosas. Sí. La primera, ¿te gustó un chico? sí. Viaje largo. ¿Viviste esa experiencia? Mm. De conocerlo, che, bueno, la seguimos abajo,
Vamos, nos vemos, toma mi teléfono ahí. No, no me pasó nunca. Bueno, vamos terminando. Soy bastante amarga con Voy a eso. A mí me comunicarme, gusta estamos mintiendo en este momento. No, me ha pasado de ir con mis parejas, de viajar con mi pareja y hacer cualquier cosa arriba del avión. Por ejemplo, ¿se puede contar? Y lo que te imagines. Sí, me gusta. Está bien, está bien. Bueno, ¿qué más trajiste? La Biblia. Que para que veas que también está matada porque la llevo Bien. absolutamente a todos lados. La llevas a todos lados. Primero tenés que... ¡Ay, la subrayás! Sí. Todo lo que me queda está marcada, escrita, con Por ejemplo, con una vez que cosas terminás de leer la volcadas encima. Biblia, Sí. ¿se vuelve a leer o recurrís a No, ciertos sí, se párrafos? vuelve a leer. La Biblia se vuelve a leer 1 y 1000 veces. Y Atención con hasta ese el dato. último día de tu vida se vuelve a leer. De hecho, ahora voy a hacer un estudio bíblico. Voy a estudiar el pastorado. ¿Es necesario todo esto, pero está atorado? Si Lo voy a estamos hacer. bien, No, estamos bien. pero siempre se puede hacer, Estamos siempre se puede tranquilos. estar mejor. Ahora, Sí, auriculares. Que los también auriculares, sí, eso sí es no fundamental. sabía si traer los auriculares Sí. o traer los tapones, porque tengo los tapones del avión que Sí. a veces que te lo dan en el avión, pero si no, yo esto que te digo, yo soy muy vigilante, no me gusta que me vengan a velar, que la gente se te hace la canchera. No me gusta, soy media amarga cuando vienen Está y bien. más en un viaje largo, porque además No, a mí viste, me lo gusta. tenés que fumarte, Yo tu me voy en causa. patas, Está bien. ya me pongo en Buscate- patas. estás cómoda. Sí, sí. Bueno, entonces llevan los auriculares, la Biblia Y la almohadita. Y la almohadita, bien. Y mucho abrigo, pero no me podía traer todo el abrigo. Pero si vas, por ejemplo, Soy en friolenta, temporada de verano a un lugar... que- También llevo abrigo, porque en el avión me ponen yo no paso. Ah, no, el aire soy te lo muy pones hincha así. pelota y además siempre tengo problemas con la gente, con mis parejas, imagínate, que ponen siempre los tipos no sé por qué siempre te ponen el aire a todo lo que da. Porque se hacen los calientes, entonces tengo que refrescarme. No, hay que empezar a chequear. y- Yo ayer venía en cosas, le dije a la zafata, bajame esto porque estaba piel de gallina, me voy a resfriar. Yo me llevo mucho abrigo cuando viajo. Sí, y duermo siempre tapada. No sé por qué te tiré esta, pero bueno. Igual está bueno estar tapadito, y más si vas con tu pareja. A dos tapadito, andar Sí. frazadita. Bueno, escuchá, estamos volando. Sí, Empieza a aparecer el avión turbulencia. Sí. ¿Vos te llegás o no? No, porque me sabés que- pasó una vez. Bueno, eso todavía no nos conté. En el próximo bloque vamos a hablar de todo eso. Vamos a hablar de ese tránsito que hoy ya está en el olvido y después vamos a entrar en la etapa más linda, premiación, teatro, ahora productora y después nos va a contar todo. Hay muchísimas Andrea Rincón. Créanme que es un día muy particular para mí, hoy, este sábado a la noche. Y es por estar con ella. Hace mucho que la conozco y la valoro. Pausa, señores, seguimos con Andrea Rincón aquí, en este lugar tan fantástico. Vamos. Segundo bloque, señores, aquí con una amiga, con una estrella, con alguien que vale la pena estar charlando, que es Andrea Rincón. Y te decía que, bueno, transitamos una charla muy linda, ya pasamos la época, el momento de transición más difícil, que lo superó con creces, y ahora entramos en premiación, en lo que es toda la parte artística, que es lo más lindo, y después va a haber una sorpresa también muy linda sobre el final del bloque, que le queremos hacer un regalo personalmente a ella. Bueno, transitaste, Gran Hermano, ahora nos metemos en la parte artística, un pauchín, porque va a venir una azafata, que la estás mirando, ¿viste la azafata? ¿Cómo te llevas con las azafatas? Me llevo muy bien, soy de las que... ¿Le rompés la bola de tocar? No, yo me paro y me voy al fondo. De hecho, he tenido viajes muy largos, que una vez me discutí con una pareja y me quedé todo el viaje, dije, no, me voy. Me fui todo el viaje y me quedé en el fondo tomando vino con las azafatas. De hecho, me bajé y él se... Eso no se cuenta.
Y él se quedó en Ecuador, que tenía que hacer unas cosas en Ecuador, él trabajaba en Ecuador, y yo me saqué un vuelo a Guayaquil y me fui a Montañitas. Me dijo algo muy feo, que no se le dice, me dijo algo muy feo. No se le dice a la mujer. Y yo le dije, sí, dije, ahora vas a conocer a alguien con dignidad, le dije. Me dijo, mi amor, abrigate que hace frío. ¿Qué, mi amor, abrigate que hace frío? ¿Vos te pensás que yo me olvido de lo que me dijiste? Porque me haya tomado 2 copas de vino. Y ahí, Me bajé, me saqué otro vuelo y me fui a Guayaquil. qué digna que sos, guacha. Me Qué fui a digna Guayaquil que sos. y después nos encontramos en la vuelta en el aeropuerto los dos, porque volvíamos los dos. Él se quedó en Quito y yo me encontré ahí. No hay que saludarlo más. Y desearle que le No, vaya está mal. bien, a la gente se la perdona, pero tienen que entender cuando se Bueno, equivocaron. en este caso la azafata va a venir para acá. A ver. Se llama Mariana, Claro señores. que sí. Mariana Arias, Ay, ¿cómo Dios le va, mi mío. vida? ¡Qué tremendo! Sí, Yo no lo puedo creer. Salate el vestido de la Dios azafata, mío. mirá lo que es. Es la elegancia de la zapata porque es un Y vuelo yo acá he hecho elegante. una piltrafa humana, mirá lo que es. Un gordo. ¿Cómo Bueno, anda, Andrea Rincón? Muy bien. ¿Me permite Y darle más un beso? Y más con tu presencia. Qué preciosa es esta ¿Viste qué mujer. linda? Tenemos ¿Viste qué lindas linda mujeres gente? en la Argentina, ¿eh? es una de las pocas mujeres que está natural, no como la otra, se inyecta unas cosas, parece un globo terráqueo. Esa es la Bueno, única. es que La algunas, más linda, todas, natural, linda, vale la pena como persona, todo. algunas Yo nos la hace amo. falta. Si no estuviera el cirujano, imagínate. Así no se llega, ¿eh? Así no se llega sin un cirujano, ¿eh? La otra vez fue madre de una que se hizo la estrella, le digo, sos la chica Ubita, te has hecho una pasa. Esa mierda. ¡Qué malo! Sí, sí, No porque se se le hacen las dice cacheras. así. Pero A con vos ninguna no, porque mujer. vos me mereces respeto, pero las que no te merecen respeto. Toda mujer merece respeto. Les traigo, ¿saben qué? El menú que Muy vamos bien. a comer hoy. Ah, el menú. A ver, ¿qué ¿Qué vamos les a comer? parece? Viste, últimamente los aviones no comen bien, pero ahora acá en esta línea aérea... No, sí, se come bien. Bueno, lo que pasa es que a mí la morfi, a mí me da de comer lo que sé, yo como. No tenés problema Sí. con eso. Cuando los que venimos de abajo valoramos cualquier plato de comida. Claro. Ahora viste que se hizo moderna el tema de la polenta y de todas esas cosas. Viste Sí. que uno lo viene comiendo polenta. desde hace 1000 años. Sí. La polenta está de moda. Claro, Sí. el tema con la polenta, con todas esas cosas. Por ejemplo, el osobuco y el caracú. El Esos caracú. pucheros de caracú. Con tostaditas. Te lo venden Claro. en Palermo, Sojo. Este lo cobran un riñón. Le mandan. Se ve que han caído un poquito y dice, esto es lo último que hay. Te hacen polenta frita, todo. Sí. Se la rebusca y hay que rebuscársela. La comida popular vino Pero a tiene Les nombre. recomiendo, hay un restaurante en Rivadavia, perdón, Marian. Rivadavia y Rincón, creo que es por ahí, en una esquina, Sí. revuelto de gramajo. ¿Lo han comido alguna Sí, vez? claro que cómo sí, no. obvio. Este es el Lo que vos original, preguntes, yo comí. Este es el original. Las papas, pero es un plato así de alto. Las papas, no, tremendo, tremendo. Vayan, yo después Ah, le voy a dar la dirección. Me dio hambre, me dio hambre. Bueno, pero esto, Bueno, vamos ¿qué- con qué la menú entrada. tenemos? Sí. Vamos con la entrada. Tiene que ver con el abrir el corazón, así Ajá. se llama. Entonces, es un multiple choice. Yo te leo las 3 y si querés la elegís o si no te la elijo yo. A ver. Por ejemplo, un momento duro que te haya tocado atravesar, pero que hoy agradezcas haberlo transitado. El segundo, lo primero que mirás en una persona cuando recién la conoces. Epa. Y si yo te dijera lo que miro. Y en el tercero No, es, no, brava, si tu vida fuera una película, ¿cuál Completa. sería el título? Bueno, vamos por partes, porque Sí. yo De tres, voy que conteste despacio. las 3 si puede o no. Vamos despacio para O encontrarnos. una hay que contestar. ¿Cómo que en un momento duro que hayas pasado? Un momento duro que haya Eh. pasado, pero que agradezco haberlo vivido. Y yo creo que todos. Sí. La situación que pasé de chica, haber terminado la escuela sin un techo, creo que Eso me duro. trajo a donde estoy, porque digo, fue aprender, me hice De abajo te hiciste. claro, pero Claro. fue lo que me sacó todas las armas que hoy tengo para, viste, que la velocidad, no sé, es como, Sí. me dijeron, bueno, mira, no tenés más techo. Bueno, termino la secundaria Qué igual, bravo me voy debe a ser bañar eso. a la estación de ¿Qué hiciste con tus servicio. compañeros? ¿Qué fuiste a la casa de tus compañeros? No, ¿Años? ¿Cuántos años en tenías? algunos días sí y otros, bueno, dormía en la plaza, me bañaba, pero la escuela la terminé. Mira. Entonces es como, fue la primer traba que me pusieron así en la vida para decir, esto no lo vas a terminar, ¿a qué no lo voy a terminar? Lo termino. Mira, Y así me pasó un montón de veces con un montón de cosas donde
no sabía qué hacer, o me pasó también cuando estaba en la pieza de pensión, que miraba a toda la gente grande y decía, ¿cómo voy a salir de acá? ¿Cómo voy a salir de acá? Claro. Y decía, Dios, ¿cómo yo hago para salir de acá? Y salí. Entonces, digo, todas esas adversidades que me puso la vida me generaron astucia. En un momento a la Parca la viste cerca, ¿no? Oh, sí. Sí. Qué bárbaro, loco. Sí. Por eso digo, no es para cualquiera, muchos. Marian, no es para cualquiera. Y no, claro que no. Es para las personas capaces. A los idiotas no le ponen vallas para que vayan saltando. Claro. Se la ponen a la gente difícil. Y jugarse en una sociedad empaquetada. Claro, y más siendo Es una más, mujer. mirá qué causalidad o casualidad. Bueno, eso es. Hay 3 personas. Claro. Vos, Tenía 2 tetas gigantes así y dormir en una plaza, levantarse. O sea, digo, eso lo puedo pensar hoy. Digo, Claro. que no me pasó nada. Igual en ese momento se me acercaba alguien y la peligrosa era yo. Claro, ¿no? O sea, hoy estoy parada en otro lugar, pero en ese momento... Y porque estabas enojado con la vida. Por eso hoy hablo Sí. con gente y me doy cuenta de qué es lo que le pasa. Puedo entender, puedo empatizar de otra manera con todas esas cosas vividas. Puedo empatizar de otra manera con los seres humanos. Porque vos ya estuviste abajo. Claro, Así que- ya pasé de todo. Claro. Entonces entiendo lo que se siente. Sí. ¿Qué decías, Marce, que te interrumpí? no, te digo que casualidad o causalidad, que somos 3 acá, y los 3 nacimos, el normal de las personas nacen 0 a 0. Yo nací 4 a 0 abajo, mínimo. El tenedor no era para mí, el cuchillo no era para Algunos mí. no nacen 0 a 0, algunos nacen con bastantes a favor. Y bastante a favor. Ella con muchísimas adversidades. Vos enfrentando la convicción que tenés y Claro. y lo que naciste. Y había que lucharla. Sí, claro que sí. Y bueno, fíjate dónde estamos. Sí, obvio. El resto que la fume. Sí, más que nada yo lo que ¿O pienso no? es, Claro, porque el éxito, obvio. hay que ver cuál es la visión tuya del éxito. Y me parece que hay muchas personas que Es vos que todas las pensás... vallas que te ponen las saques. Exacto, pero digo, hay muchas personas que vos ves y decís, che, qué tipo exitoso. Y la verdad es que depende. Y entras a la casa y como ser humano se agua con su mujer, con sus Exitoso, hijos. Claro. Tuvo todo el viento a favor, y eso nunca- no me parece para Viene un nada. resfrío y se caen. Tranqui, viene un Claro. resfrío y se caen. Nosotros estamos llenos de anticuerpos. Llenos de anticuerpos, esa es la ventaja que tenemos. Y eso y lo digo a cámara, eso por no haber atravesado situaciones difíciles. A joderse, amigo. ¿Qué más, María? Claro. Vamos con el plato fuerte. Viste que hay que ser duro así. Sí, en serio. Pues estoy convencido. Claro. ¿Sabes lo que era en Madrid? 3.000 habitantes en esa época. Claro. El único gracioso. ¿Dónde estoy? Y acá Bueno, estamos. Y mira, ahora sos multimillonario, Marce. Mirá. Queda un poco para los Ahora, pobres. es multimillonario este. Che, mira, vamos al plato principal. El plato fuerte sería este. Sí. A ver, un amor prohibido, la decisión más valiente que tomaste para tu carrera. Qué terrible eso, ¿no? De las decisiones. Y lo que más te cuesta perdonarte a vos misma. Bueno, vamos con lo que más me cuesta, perdón. Lo que más me costó. ¿De qué signo sos, amiga? Aries, Sol en Aries, Luna en Aries, ascendente en Géminis. Claro. Para que te des una idea. ¿Creen ustedes en eso? Mira, yo soy cristiana, los cristianos no deberíamos creer, pero sí hay algo en que soy fuego puro en todo. Yo Claro. ¿Y vos, soy María, muy creés pasional también en todo eso? lo que hago. Y yo creo que, por ejemplo, la luna marca determinadas diferencias. Y la luna ¿no? mueve el mar, Claro. mueve los Pero, océanos. pero los horóscopos están hechos con la fecha que nacés. Claro. Y no, pero está mal. Y el horario. No, a vos cuando te engendran, está tu mamá, tu papá, óvulo y espermatozoide. Analizar a que el amor, cuando hacemos el amor, no lo hacemos siempre de la misma manera. No. No es lo mismo hacer el amor en verano, playa, que estás con la adrenalina No, arriba. no es lo Yo mismo me hacerlo imagino con que una viene el persona. espermatozoide. No es lo mismo ¡ah, hacerlo full! Y el óvulo, ¿y qué sale de ahí? No es lo mismo hacerlo con alguien que amás que con alguien que no, un hijo de amor. No es lo que mismo con hacerlo en un Claro, invierno. otra cosa. En invierno, en Madrid, frío, una cosa así, viejo, dar, meter, listo. Entonces viene el óvulo hecho un boludo y el espermatozoide más idiota que antes. Y de ahí ya sale la personalidad. Ya está gestado el embrión. O sea que vos decís que yo puedo llegar a ser el primer esperma que vino con toda la No, vos tenés que pulenta, retroceder ¿no? 9 meses, preguntarle a tu viejo dónde estaban, que es donde te gestaron. Yo ya sé lo que pasó. ¿Qué pasó? Ya sé. Venían vengo de una reconciliación. Papa, bueno. Fuego, fue pasión. fuego, ahí Se sí. dieron con Tuti. Le Claro. dieron.
Claro. Yo fui una reconciliación de una separación. ¿De todas las hermanos son mayor o menor? Yo soy la cuarta. O sea que ya tenían 3 hijos y después vinieron 4 más. La misma madre, mismo padre. Pero se habían separado 3 meses. Y el día que se vieron, ahí que... Ahí llegaste vos. Sí, llegué yo. Es valorable eso, ¿eh? Sí. O sea, pasás a ser la hermana mayor de la segunda tanda. No, la hermana más chica de la primer tanda. Mira. Que no me decís que se habían separado. Se separaron 3 meses, pero igual, después de 5 años, yo fui la más chica 5 años y ahí tuvieron otra tanda. Ah, ok, Claro. ok. Mira qué lindo. ¿Cómo te llevas con tus hermanos? Bárbaro, son todo lo más lindo que me pasó en la vida hasta hoy Sí. fueron ellos. ¿Más varones que mujeres? 4 y 4. Ah, mira. Sí, Che, parecido. el viejo... No, sí, bueno, viene de familia. Fenómeno, total. Me muero. Viene de familia. Jugador, el viejo. Che, ¿y un amor prohibido? ¿Tuviste amor prohibido? ¿Qué Amor sería? prohibido. ¿Qué sería un amor prohibido? Y un amor, qué sé yo, no sé. ¿Escondido? Que no está bajo las reglas, claro, por ejemplo. ¿Un amor ilegal? Por ejemplo, también. Mira, Ay, una sinvergüenza. Sí, yo he tenido, sí. ¿Vos tenías? Sí, ¿Vos tenés la ilegalidad? Estoy en la ilegalidad. Totalmente ilegal. amor prohibido. Pero, y... No, pero el amor prohibido, si estás con una pareja formada, supongo, ahí se transforma en Mirá, amor prohibido. No, o quizás de la otra parte. Y vos Mira, estés en la así relación, en mi primera sola. relación, que es algo que siempre cuento y que fue lo que me marcó, tuve una relación muy larga, estuve como 11 años en pareja Sí. y tuve un amante 1 año entero. Mira. Era muy chica, claramente no lo haría. Me arrepentí mucho y de ahí entendí que nunca más iba a engañar a alguien. Gracias a Dios me pasó siendo chica, porque yo pensaba que no se amaba, o que uno no volvía a amar. Entonces yo dije, ya está, se engañé a la única persona que amé en la vida, o sea, la única posibilidad que me había dado Dios para tener una familia, todo, lo engañé, o sea, ¿Se lo dijiste? sí se lo conté. Upa, ¿y ahí qué pasó? Pues claro. Sí, Hay fue que un tener quilombo pelota para tremendo, decirlo. nos seguimos viendo durante 5 años más, o sea, yo lo vi, hasta después lo vi mucho tiempo, pero lo que pasa es que era muy celoso, es la Claro. fue una cosa muy difícil y de hecho lo sigo viendo también al chico con el que estuve 1 año entero, de hecho me fui de viaje hace muy poco con él y con mi hermano, que es un amigo, bien, hoy va a la pero iglesia que él conmigo. él es a su vez amigo de tu hermano. No, es amigo mío y o sea, hoy vamos a la iglesia juntos y decimos, mirá lo que éramos. El tema de la y lo que iglesia es fuimos. una pantalla o... No, porque ¿Para cambiamos filtrar lo mucho. otro o no? Cambiamos mucho. Yo me arrepiento muchísimo. De hecho, estuve muchos años recordando lo que hacía, lo que hice, y de repente nos estaba barriendo mi casa, y después de 10 años, y me largaba a llorar con una angustia que no... que Claro. necesitaba perdonarlo. Y él me Te quedó decía eso. que va a pedirle perdón y decirle, y él me decía, Andrés, ya está, tipo, no te Claro. preocupes. Pero me sentí muy Qué mala linda persona que durante sos. mucho Pero tiempo. ya está, lo conociste. Claro. Ya Che, está. les voy a endulzar el final. Dale, A vale. ver, un sueño profesional pendiente, una parte tuya que pocos conocen y que te gustaría mostrar más. Bueno, Sí, No, pensé una lo parte mismo. de la personalidad. Pensé ¿No? lo mismo. Una parte de la personalidad. Claro, y la propuesta más loca que te hayan hecho. ¿Qué propuesta loca te hicieron, Rincón? Vos sos suma, te gusta, es muy Ay, rara que vos, me ¿eh? gusta. a ver, propuestas. Propuesta loca, re loca. No sé, un tipo que random, así que te dice, mañana vamos a Madrid. Pero espera que nos vamos ya. Mira, me pasó hace muy poco que propuestas me hicieron millones que no eran locas, me parecían desubicadas. Pero hace muy poco me fui a Marbella con unos amigos y uno me dice, che, vamos que tengo que ir a buscar a no sé qué. Me subo al auto y me dice, mira, yo me voy a hacer la vasectomía, pero como yo sé que vos querés tener un hijo, yo me voy. Y lo miré y le digo, tiene un pedo en la cabeza. Claro. Lo miré y le dije, ¿quién te dijo que yo quiero tener un hijo con vos? Pero nunca había pasado absolutamente nada, ¿entendés? No. Tipo, bueno, Yo te ayudo. yo te doy una mano y lo miré y le dije, ¿quién te dijo que yo quiero tener un hijo con vos? Hacete la ¿En serio? vasectomía, ¿Te yo no voy a dijiste tener un hijo nunca con vos. El tipo estuvo
fácil, hasta hace muy poco, mandándome mensajes tipo, bueno, dale, vos no entendés que yo te amo. Y yo diciendo, Upa. pero, y además los mensajes eran, bueno, corta la bocha, ¿querés ser mi novia o no querés ser mi novia? Ah, mira, qué Y yo decidido. decía, no, claramente no quiero ser tu novia. Pero nunca me pasó algo tan gracioso como, ¿entendés? Son esas personas que creen que insistiendo ganan. No, son esas personas porque claramente era un multimillonario que evidentemente le funcionaba creen que y todo con que la él plata. creía que estaba haciéndome un favor a mí. Claro, porque yo, claro. Mira, a mí va a hacer la vasectomía y Escuchame, la me verdad están que no la voy a llamando- hacer porque como vos querés tener un ¿Me hijo. están llamando de Aeroparque? Sí. Que vamos a atravesar una zona de turbulencia. Atención, ¿Sí? Marian. Sí. Ah, bueno. Ay, Dios. Atención. Gracias, QRL, QSS. Adelante. Zona de turbulencias. Viste que en la parte de turbulencia te pones nervioso, entonces ese es el momento en donde tenés que poder llegar a decir lo que a vos se te pase por la cabeza. Ah, bueno. Así, viste, como uno está Mira. ¿Alguna vez recurriste a la bien. bolsita? No, ¿sabés qué me pasó? Y estaba yendo para el sur y empezó a agitarse el avión mal y agarré y yo no había comido nada de lo que había y yo en ese momento era vedette y me cuidaba mucho. Claro. Cosa que ahora no hago. Pero bueno, Cállate, Te trabajaba. mantenés, Claro. pero mirá lo Y que- agarré la bandeja que no había agarrado nada que venía a comer, me la corrí para acá y mientras todos gritaban y lloraban yo comía. Ay, me mata. Dije, si me muero, Voy con la olvídate, Muero no me llena, pasa. muero Me llena. cuidé hasta último momento y me muero con la mía. Sí, me voy, señor. me voy Lo único que comida. hacía era comida. Mira, es el momento en donde yo te hago Sí. como preguntitas picantes. Marce. Bueno, ¿Cómo? dale. Yo soy picante y vos también, André. A ver, ¿sexo en la primera cita tenés? Ah, No. pero ¿Has estamos- tenido? ¿No te gusta? ¿Nunca No. fuiste? Ahí nos está mintiendo, parece. No, de ninguna manera. No, ¿No? pero No. nadie te llegó a deslumbrar que que el cuerpo se te cambia de temperatura, no. No. Fría. No. Una persona fría. Sí. Bueno, bien, bien. Está. Mira, me puede llegar a pasar de conocer ya a alguien y conocernos hace tiempo y que ya haya algo y que en la primera vez que salgamos, pero lo tengo que conocer. Si yo no Sí. conozco a alguien, Nada. no me sucede. No hay algo que me suceda por físicamente decir, che, me gusta este por el físico. No, si yo no te conozco, Marian, sí, me no me parece, mueve ¿no? En la absolutamente primer- nada. en la O primer- antes que pase, ya pasó. Una cosa Pero increíble. ¿y qué te parece? No, pero porque nunca, jamás me pasó. yo, mira, André, yo soy de las que piensa que la verdad para generar algo primero tengo que saber con qué voy a estar. Sí, a mí me ¿Viste? pasa eso. Me pasaba eso, imagínate hoy que no salgo del concierto, estoy más sola que... Claro. Y decime, ¿lo más loco que hayas hecho por amor? Ah, bueno, este chico que... Pobrecito. Pobrecito. Lo más loco que has hecho... Hice muchas cosas muy locas por amor. Sí, sí, claro. ¿y Yo qué? soy muy romántica, muy apasionada, imagínate. Y a este chico una vez le empapelé todo el barrio, Mira. poniéndole claramente perdóname. Y le mandé, le escribí, le mandé todos los días una cartita, un poema Sí. escrito por mí, rosas, 2 nositos, qué sé yo. A los 15 días, menos de 15 días, una semana, me perdonó y volvió. Mira. Sí. Buenísimo. Pero yo, esa no fue esa vez que yo, ahí fue a ponerle a los 3 años, me mandé una cagada, volvió conmigo, yo tenía, imagínate, yo empecé a los 14, qué sé yo, tenía 16, a los 16 años hice eso. Buenísimo. Y después cada vez que él se iba de viaje, en que no sé, yo era chiquita, entonces él se iba de vacaciones, ponerle con amigos, y cuando volvía él tenía un cuaderno así entero donde yo, poemas escritos, Me muero. dedicados por mí, todos los bordes dibujados del cuaderno, no. Ah, pero no. recontra enganchada. Todos los bordes dibujados del cuaderno y todos los poemas y le iba poniendo qué iba haciendo cada día. Me muero. Sí. ¿Ves, que Me ves, encantó. ves lo que yo No, decía no, que no, había? no. Bueno, escúchame, tenemos un momento Sí. de alguien. ¿Tenés superhéroes? ¿Algún superhéroe? A mí me gusta Eh, Popeye. ¿A vos te gusta Popeye? Ah, Perfecto. Jesús. ¿Cómo estamos? Un recreo. Sí, a mí también, obvio. Tirame un Spider-Man, Es Jesús. Jesús. Pero te estoy cagando el juego, te estoy, si querés. No, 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 hago no. algo. Porque si querés, te tenemos- hablo de un superpoder. Y como sabemos que te gusta comer, Sí. ¿lo dijiste acá? Sí. No, pará. Ni siquiera se necesita gusta explicar. el ¿Te gusta amor, comer, sí. almorzar, cenar? Sí. No, Nosotros- y también entre comidas, no tengo horario. Mira.
¿Comer? ¿Cómo te mantenés? ¿Haces gimnasia? No, la gente no entiende. Todo el mundo como mucho. La cabeza, no para de funcionar mi cabeza. Bueno, mira, acá Claro. vas a comer como nunca con la gente de la pizzería Popeye, señores. María, que nos... Mira lo que son esas cosas ricas. Riquísimas. Gracias a la gente de Popeye que queda en Coglan. ¿En qué calle? En Manuel Ugarte, 3698 es el barrio de Coglan. Se llama Popeye. Cosas tiene... ricas. Estuve probando ahí Sí. una empanada, ¿puede ser? Sí, Tremendo. muy rico. Y Ahora queremos regalarte algo que no es común, Marian, en todos los invitados que han venido acá e invitadas. Bueno, Yo pedí, con Marian, dijimos, ¿es otra cosa, Andrea? Claro. ¿O no? Y sí, porque además Le es vamos a algo lindo. regalar algo especial y es Gustavo Gervino que se vino de Puerto Madryn a cantarte a vos. Ay, a ver. Vamos a escucharlo. Para vos, Andrea. Pasa la vida y el tiempo no se queda quieto. Llevo el silencio y el frío con la soledad. ¿En qué lugar anidaré mis sueños nuevos? ¿Y quién me dará una mano cuando quiera despertar? Volver a empezar, que aún no termina el juego. Volver a empezar, que no se apague el fuego. Queda mucho por andar y que mañana será un día nuevo bajo el sol. Volver a empezar. Cada vez somos más los que le preguntamos de todo a la inteligencia artificial. Pero cuando se trata de vacacionar en invierno, la que tiene todas las respuestas no es la IA. Gobierno del Chubut presenta Patagonia. ¿Qué visitar en Chubut este invierno? ¿Y vos que estás sentado mirando? ¿Todavía dudás de tu próximo destino? Chubut Turismo, corazón de la Patagonia. Acá estamos en la última parte, la que le gusta a la gente. El juego del avioncito, está la pista, está el hangar, está Andrea Rincón, porque quiere irse a Puerto Madryn a ver ballena. Con estadía paga para que disfrute todo. Juega en la pista de quien sube el avión, Andrea Rincón, antes de embarcarse, señores. Dale, Andrew, dibujala. ¿no tirás vos primero? Tiro yo primero, dale. Dale, a ver. Dale que vos podés. Ah, No, un boludo, te rapó. ¿no? a la puta, no llegué. Llegó, se ha dado vuelta, ¿cómo está? Ahora voy de vuelta, ¿eh? Perfecto, Andrea. Hacete un 10 por lo menos. ¿Vos de dónde, tío? ¿Vos probaste esto antes acá de venir? Dale. Dale, A tirá. vos. Yo A me ver. dejé rosa. Va,
A ver, Marce, vamos. No, Mira, pará. No. Pará, se me trabó. Es que en realidad soy yo que te hago así de O sea, me haces así. Va, Ah, y es el viento, es el viento. Bueno, pero ya ganó entonces. No, no tiro más porque Pero ya- que ya- tire ya ella, que hago tire el papel ella. de pelotudo. A no, ver, no. andate al... Pero de apunta. acá puedo Bocás, tirar. en Sí, Bocás. de ahí. Bien, porque chocó. Tiene 10. Hasta ahora te va No, ganando. no puede tener tanto joder. Bueno, el aplauso para Andrés Rincón que se va. Viaja, Toma, Andrés. Mira, este es el ficticio, ¿no? Después te va a llegar. Ahí le están entregando el regalo a Adrián Rincón que se va a Madrid. Vuela, voy ahí, voy cantando vuela. Para 2 personas, puedes decir, vas a ver las ballenas, vas a ver de todo, ¿eh? Escúchame, El tema con hablé El tema es con quién. Bueno, vamos. con un amigo. Estoy caliente. ¿Qué Sí, pasó? pero bueno, es apuntar. ¿Qué La pasó? gente cree que soy a propósito de error. Yo no trepar, no sé qué me hace. Bueno, Nunca. me están diciendo que tenemos que arribar al avión. Bueno, ya está saliendo. Ya está saliendo. Bueno, la gente de Potapols, cuero argentino, Ajá. te regala algo que espero lo uses. Ay, mira, qué me la pongo lindo. ahora, mira. De cuero argentino. Ahí va. Claro, y entró el avión así, André. Mira qué canchera. Andrea, te queremos mucho. Te Yo vos. deseo lo mejor, en serio. Ojalá que el vuelo que regreses ahora, junto con Marian, sea el mejor. Queremos verlo pronto. Y en mi vida se cruzó una gran persona que fuiste vos. En serio te lo digo. ¿Me das un beso? Sí, te El aplauso felicito. para Andrea Rincón. Guarda con la cámara, Guarda la cámara. Te quiero mucho. Señores, se despide Andrea Rincón. Buen Chao. viaje. Me voy con Buen mi gorro. viaje. Lleva la baleta, vení. En el regreso, Andrea Rincón. Un momento más que hermoso vivimos con Andrea Rincón. Y ustedes, ¿qué les puedo decir? Espero que hayan disfrutado. Estamos atravesando un buen momento. Nos eligen y nosotros no tenemos que decepcionarlos. Tomo aire. Estaba resfriado. Muchísimas gracias. Hasta chao.